O video tabuk social media o markino pirjagoi tongo eba kheba markino viral ongoi tongo tei o video viral ongoi thangmani yakolo lokorokni markhino reaction eba kheba jolimani reaction nugui mankha tamni hingke ar sakao norok nugui na mankhana khorok nei school uniform kanjak bwrwi khorok nei ni uklogo khoroksa chwla thangoi bahaike o student rokni sakao lathi rikha tei o lathi rimani hingka hingke o chwlani no boni dol rok reels namna hinui bahaike o borok sahos khlai o bwrwi rok no lathi roiman obo kahaike borok challenge khlaika tei haike video changna hingke boni dol hinui saimankha tei challenge khlaiui no bobo ar sakao je student khorok nei school pai suti ongoi thangoi tongmani jorao o chwla khoroksa thangoi uklokti thangoi khlaiui lathi rikha ekbar lathi rwui ongjagya tei ekbar lathi rwui boni je video khlai tongmani ar sakao boni swag post rikha o video viral ongoi thangmani yakolo lokorok markhino tongphlajak chung to jotono saimano student rokni sakao jekono problem eba kheba satok pitok buo togo eba kheba je kono problem ongkha hangkhe bahaike strict action najak o je borokni against o hingke mokhe to school uniform kanjak taise bwrwi hingke bwrwi rokni sakao obo kahaike reels namna thangoi without any reason obo kahaike uklokti thangoi bui mani eba kheba bit khlai mani obo belai kheno chaya lokorokni bwskango obo kahaike phunukmani views manani bagui phiaba borok tabo jelo sogui ma tongnai o views ni bagui no views ne kmalangnai borokni opoman ongoi mokhang sokjakti ongoi buma buphani mokhang sogui phiaba borok tabuk reels khlaina thangthani o obo kahaike jelo habuima tongnai tamani hingke school uniform kanjago obo kahaike kebono phano kebo kunu khlaimania without any reason phiaba borok hingke reels khlainani bagui se obo kahaike bori khorok noino kebo gana gini koroi boni dol rok gobang challenge khlaithani o obo kahaike khlaiui bini onek no chaya ongkha hingke o bwrwi rok bo ar jagao chwla kwbangma dol kwbangma nungmani bagui borok bo oboni against o kono phano kok sarakliya achomsa obo kahaike uklokti phai lathi rwjakmani bagui borok bo markhino kirijak kha tei kirijak twnui no borok bo uklogo upilya karwi bwskangni lama o agukui thangkha tei omo kahaike sal bwswk cherai rok satokjagui tongnai obo kahaike darinda rok bai amo bo din dahare sal kwthang kwthang hingke obo rok no twiwi gana gini tongnai rok kuno phano saya borok no twiwi nasigui simi tongkha tei sabasi yaphalai tonglaikha boni dol rok bo oboni against o bachawi kebo phano sanai korikha jefru video viral ongkha afro school ni principal rok nukha tei boni against o strict action naharmani yagulo police rok bo o video no tui no o chwla rok no naitokmani yagulo tabo boroni hirasa bo chobui naharkha hingke norok obo kahai darinda rokni bagui tamo sanani muchungnai comment section o thangoi comment khlai salai di।